Deuxième fête des fontaines ouvertes. La fête des fontaines, c'est Julie Béroux qui en a eu l'idée en 2007. Chaque année, grâce aux bénévoles du CEPOU, nos fontaines sont joliment décorées et œuvrées. Une procession déambule à travers la vieille ville, de fontaine en fontaine, accompagnée de musique traditionnelle. Mais la fête des fontaines, c'est aussi la fête de l'eau. Et dans la commune de Vence, celle-ci est parcourue de très nombreux ruisseaux, rivières, fleuves. Et nos personnages ici présents vont incarner chacun d'eux et vous feront voyager de la montagne à la mer. Je suis l'eau de la Foux et je suis la fenêtre parce que j'alimente toutes les fontaines de la ville de Vence, au nombre d'une vingtaine. Les deux plus belles, celles du Terrat et celles de la Basse-Fontaine, ont été créées en 1822 par Étienne Gauby. Je suis à 3 km de la ville, entre les Templiers et les Salles. Déjà, du temps des Romains, j'étais prisée. Ils m'ont canalisé il y a plus de 2000 ans et ils m'ont acheminé dans la cité par un aqueduc un siècle avant Jésus-Christ. J'ai également des vertus médicinales, surtout diurétiques, déjà connues du temps de Néron, et nombreux sont ceux qui me goûtent et m'apprécient. Tu peux parler, toi. Toi qu'on ne voit même pas dans la nature. Heureusement que moi, le Rioux, je suis là pour abreuver les Vensois. Mon eau s'infiltre à travers l'immense plateau calcaire et mes sources jaillissent au pied des impressionnantes falaises qui reposent sur des marnes imperméables. Je suis prélevé, canalisé, et mon débit est impressionnant au printemps, en automne et en hiver. Je dévale alors quelques centaines de mètres en furie et me jette dans la Cagne en un rideau fracassant. Hé, mais moi aussi, la Lubiane, je me jette dans la Cagne, en contrebas du village de la Gode. Je suis né près de la Colle et du collier d'Erfran. Je contourne le Baou des Blancs et je trace mon lit à l'aplomb des remparts de Vence. C'est là-dessous que la force de mon courant entraîne la roue du moulin à l'huile. Plus loin, sous la Gode, c'est aussi un moulin que j'entraînais par le passé, un moulin à blé. C'est après que je me marie avec la Cagne et que nous mêlons nos eaux ensemble. Depuis le sentier de descente vers le Malvin, monte le gargouillis de réseau serpente dans les sous-bois. Je suis le Barry. J'avais des dernières grosses pluies,
je dégringole, je cascade, je m'étale sur des sables fauves et je profite au milieu des branchages accumulés qui font barrage. Mes berges sont couvertes de mousse phosphorescente qui grimpe à l'assaut des arbres. Dans la lumière naissante, je dessine deux lignes claires et brillantes qui s'accrochent autour des trous noirs. Dans les basques, mon courant pousse inlassablement des ondes circonscrites. Et là où mes eaux se calment, des arbres s'échouent à l'envers, ça et là, comme ça, comme dans des éclats de miroir. Moi, je suis le Malvon, n'allez pas m'oublier. Je suis aussi un affluent de la Cagne. Ma source se trouve au fond de la combe de Barbe, pas très loin de la chapelle Saint-Raphaël et du château de la Reine Jeanne. Je suis sauvage en amour, mais il a bien fallu que je serve d'exutoire au rejet de la station d'épuration de la France. Je traverse Cagnes-sur-Mer, endigué, canalisé, pas très loin de la mer. J'ai bien failli être un fleuve comme la Cagne. Alors parlons-en de la Cagne. Moi, je suis un fleuve côtier, comme le Var et le Loup. Je suis née en contrebas du village de Courteboule et peu après, je me jette dans le vide au saut du roi en une cascade de 10 mètres. J'arrive relativement mince aux mines de Vestagne. Plus en aval, je descends dans des gorges où tous les amateurs de canyoning et de baignade viennent m'envahir. Pourtant, je suis si jolie, avec mes cascades, mes launes, à l'ombre des chênes verts et autres arbrisseaux. Enfin, ils en profitent, parce que les étés caniculaires, ils ne peuvent pas m'occuper, je suis à sec. Je traverse moi aussi la ville de Cagnes, qui tente de m'embellir au Béal et me redonne un semblant de cour naturelle. Les citadins et les touristes longent mon lit jusqu'à la mer en admirant au passage canards, aigrettes, cygnes, poules d'eau, mulets, libellules, avant de rejoindre le bord de mer. Ces textes ont été écrits par Yveline Reynaud. Tout au long du parcours avec les musiciens du Sepoun, nous allons vous lire des poèmes au fil de l'eau pour vous présenter les différentes fontaines. Les textes que nous allons vous lire ont également été écrits par Yveline Reynaud, sauf le dernier sur la Cagne par Sylvette Cohen.
Le fleuve avait rejoint la mer. Au-delà de l'estuaire, ses eaux douces se mêlaient à celles salées d'un autre univers. Je remontais le courant dans l'élan qui me pousse de l'aval vers l'amont. Dans la plaine, il méandre à travers ses lignes. Dans mon ascension, je croisais des confluences, des rameaux de rivière attachés à son feu puissant. À l'assaut du relief, je m'élançais sans méfiance, de l'eau en cascade dans un effort épuisant. J'avais atteint le cours tumultueux du torrent. Gonflé de pluie, de neige fondue, le fracas des chutes résonnait dans la montagne tonifiante. Je grimpais plus haut encore dans la végétation hirsute. Les sources multiples sortaient de terre et unissaient leur ruisselets. Le massif entier vomissait ses eaux. Ainsi naissait le fleuve maigrelet. Au-delà, je parcourais les crêtes et m'élançais au-dessus des sommets. J'avais à mes pieds les griffures du fleuve jusqu'à l'horizon de la mer. Bravo, bravo.
qui chauffe mon lit l'été, me laissant parfois sécher. Mon chemin de vie où je déambule asservi, je traverse bourg et village pour alimenter fontaines et campagnes. Je vais tranquille jusqu'à la mer en donnant mon nom à Cagnes-sous-Mer et j'en suis fière. Mais avant de mélanger mon eau douce
à l'immensité salée, je sers de terrain de jeu aux cygnes blancs et aux canards qui viennent s'ébattre en famille sur mes eaux cristallines. Dans ces moments, je glousse de bonheur. Et quand est venue l'heure, je regarde la Corse et l'horizon et retenant mon souffle, je me jette enfin à l'eau. Bravo!